хүндэтэ харагшад! «Холбон харилсай» дамжуулгамнай танай анхаралда. Студи соо Намсалма Борбонова. Мүнөөдэрэй дамжуулгадамнай ехэ шангахан лэ айлшан ерээд байна. Энэмнай хэн гэбэл, самбо барилдаагаар һоригшо, үшөө тиихэдэ Буряадай мэдээжэ блогер Жаргал Жигжитов. Жаргал, сайн байна. Сайн байна. Зай, хүрэжэ ерэһэндэтнай ехэл баяртайб. Ямар һонинуудтайбта, хэр байнабта? Но, манай гэхэдэ гү, ну, хөөрхы юумэн олон. Бидэ буквально гурбан үдэрэй саана чемпионат Россиһоо ерээбди. Ну, город Санкт-Петербург байгаа. Тиигээд, ну, ехэ муугаар выступалаабди, хуу шүүгдөө манай хүбүүд. Тиигээд ерэхэ неделидэ бидэ, ну, Москва ябахамнай хоёр басагадуудаараа. И басагадуудаарнь баһа чемпионат России болохо. Тиигээд лэ, ну, басагадуудтаа ехэ найдагдаад байна. Зай, тиигээ һаа, һайн дүй дүршэл абаад ерэхэ юмта, дэн хооһоор ерээ бэшэл даа. Ну, тиимэ бэшэ гү? Хамаа, ну, тиимэшүү болоно даа. Зай, басагадта, тандашье ехэ амжалтые хүсэнэбди, һайн ябаад ерээрэйт. Тиигээд мүнөө энэ дамжуулгынгаа дүримтэй танилсахамнай гү? Али хуу танил гүт? Үгы, танилсаха хэрэгтэй. Зай, Жаргал ерэхэ байна гээд, нэгэ заа дүримөө ондоо бэшэ болгоогооб. За. Тиигээд иимэ байха. Гурбан асуудал байха. Энэ асуудалда зүб харюу үгэжэ шадаха хүнүүдые танай гар утаһанай дэбтэр соо шэлэжэ абахабди. Тиигээд асуудал бүхэндэмнай 60 секунд үгтэнэ. Зүб харюу үгөө һаань, нүгөө асуудалда ошонобди, харин буруу харюу үгөө һаань, 10 секундатнай хороогдожо байха. За. Тиигээд дүрбэдэхи асуудал гэхэ юм гү, юун, даабари. Даабари болоо. Тиигээд даабари һүүлдэ хэлэхэб. За. Зай. Хуу ойлгостой гү? Ойлгоо, ойлгоо, яа. Зай, эхилхэмнай. Зай. Түрүүшын асуудалмни иимэ. Яһала хүнгэн, минии һанахада. Улаан-Үдэдэ Гиннесэй рекорднуудай номдо оруулагдаһан хүшөө. Тиимэ хүнүүд хэрэгтэй гэжэ гү? Окей. Хэн мэдэхэб энэ асуудалда харюу? Сейчас, үгы. Хүшөө гээшэмнай памятник. Но имеется в виду Улаан-Үдын зоной. Улаан-Үдэдэ Гиннесэй рекорднуудай номдо оруулагдаһан хүшөө. Ямар хүшөө? Ямар памятник Гиннесэй рекорднуудай номдо ороһон бэ? За. Хэндэ даа хонходохо хэрэгтэй. Зай, а? Нэгэд үгэгты. Би иигээд хэлэжэ, иигээд уншажа байхаб, та хэлэхэт. Энэ хүндэ хонходохо орлоо. Аха. Так, Улаан-Үдэдэ Гиннесэй рекорднуудай номдо оруулагдаһан хүшөө. Хүшөө гээшэмнай юун? Памятник. Памятник. Манда бии ха юм нэгэ. Гоёхон памятник. А, я, я. Эндэ юу табяарайгты гээд. Ойлгожо. Ойлгожо ядаа, мүнөө ойлгожо. Харин нюураараа хараа, ойлгожо ядаа. Зай, абгайтнай мэдэхэ гү? Абжаа. Абжаа МТС гэнэ. Үгы, үгы. Адиса Аюшеева. Эндэтнай Аламжик, Алдар Базаржапов, Алдар Бальжинимаев, Алдар Банзаров, Алдар Батоевич, Алдар Буянов, Алдар Догой, Алдар Дандаков, Алдар Дамбрылов Виш гэнэ, Алдар Намсараев, Алдар Степанов. Ямар хуу найдалгүй алдарнууд бэ гэжэ мэдэхэгүй гү? Алдар Тунжинов. Би һанажа байнаб, хэндэнь хонходоо. Алдарка гэнэ. Алдаркада зониие. Минии нүхэр Буднаев Алдар. Аха, энэ манда байхадаа, ха, баһа. Аха. Зай. Эндэ юу дахяад хэндэ. Зай. Алдаркамнай юу хэдэг хүн бэ? Буряадаар уншахална, яа? Аха. Иигээд юу, если что, так, пик гэхэ бүлдээрэй. Алаа гэнгүй, үшөө дуугархадаа болохо. Зай. Гар утаһые абамсалаар 60 секундатнай ябаха. Алло. Сайн, нүхэр, эндэ би шамай, короче, громко юун дээрэ хээд байнаб, аха? Буряад ТВ-дэ һуунаб. Тиигээд һайнаар шагна. Так, Улаан-Үдэдэ Гиннесэй рекорднуудай номдо оруулагдаһан хүшөө юун бэ? Нэгэл байха манай городоймнай дунда. Юун бэ, хэлыш даа. 60 секунд үгтөө, дүүрэхөө байна. Үгы даа, харыш даа, манай Улаан-Үдэдэмнай нэгэ юумэн книга рекорда Гиннес, ну, Гиннестэ ороһон лэ даа. Эгээл городоймнай дунда байдаг халзан. Вау, вау, Ленинэй толгой. Зүб. Һүүлдэнь хонходуужаб, нүхэр. За. Зүб гү? Зэ. Алдаркамнай Ленинэй толгой гэбэ. Энэмнай тон зүб. Буруу. Гиннесэй юундэ ороогүй юм гү? Үгы даа, тоомоо таранаб даа. Зүб хэлээ юм ааб даа. Гайхуул, яагаад. Бэрхэ Алдарка байна. Ну, зада туһалаат. Зэ. Зэ, удаадахи, хоёрдохи асуудалмнай иимэ. Бултанай эгээл дуратай, мэдээжэ буряадай дуушан. Энэмнай эхэнэр бэшэ. Тээ, тиигээ хадаа. За, нэгты. Нэгэ артистда зонёод үзэхэмнай гү? РДМК, МТС хонходожо байна. Мэдэхэ гү? Дүүхүү, нэгэ гайташаг байха даа. Зэ, тиигээ һаа, табихамни. Би хэлэжэ болохо гү, өөрөө хэн дээрэ, или та өөрөө выбирай хэхэтэй лэ байха гү? Но, уншаад хараад үзэе. Тиигээд Алёна абгай, Алик Санжиев гэнэ, Алина Колледж, Алтана Бадянова, Алтана Садик гэнэ. Амба, Амба, Амба. Үгы, би тэрэ сүлдэ хүрэтэр хүлеэхэ байнаб. Тани. Үгы. Тиигээ һаа бүхы сагнай үнгэршэхэл. Чүзэ хүрэтэр хүлеэе даа, чүзэ хүрэтэр хүлеэе. Амгалан Будаев гэнэ, Амгалан Халуударов, Амгалан Цыренов, Амнич гээшэ хэн бэ? Дуратай, мэдээжэ. Анастасия «Наше дело» гэнэ. Аха, Андрей Багша, Андрей Баранов, Андрей Будажапов. Мэдэхэгүй хэншье. Андрей Ныныч. Би тэрэ дуушан хүниие хүлеэнэб. Гансан дуушан мэдэхэ юм гү? А та өөрөө юун гэжэ һананабта? Би һанахадаа Чингис Раднаев гэжэ һананаб. Зүб гү? Туһалхамни гү? Нэгэ заа. Ну. Наһатай, нэгэ наһатай шэг. Али Эрдэни Батсухов гү? Зэ. Мэдэнэгүйб. Али нэгэниинь. Аня Дамеева гэнэ, Аня Жайко, аха, Аня Шербакова, Арик гэнэ, Аркаша, Арсалан Анудариев, Анудариев. Ой, эдэтнай тэрэ. Арсалан Бальжинимаев, Арсалан Батуев, Арсалан Будажапов, Арсалан Валерьевич, Арсалан Санданов. Мэдэхэгүй гү? Арсен. Арсалан Сандановта зонёолъел. За, туршая. Энэ бэрхэ залуу тамиршамнай баһа. Тиимэ гү? Али үгы гү? Арсалан Санданов. Санданов гэжэ ещё нэгэ тамиршан бии юм. Мэдэхэгүй, Арсалан Санданов гэжэ тэрэ юун? Хатардаг. Хатардаг. Аха, всё, ойлгооб. Алло. Арсалан, сайн. Сайн, сайн. Харыш даа, би мүнөө Буряад ТВ-дэ һуунаб, шамай шанга дээрэ табяад байна, хүнүүд шагнажа байна, аха. Тиигээд түргөөр даа, 60 секунд үгтөөтэй байна. Хонходохо надаа хүндэ. Бултанай эгээл дуратай, мэдээжэ буряад дуушан, аха, мужик гэнэ. Ну, это эрэ хүбүүн хэн бэ? Хэн гэжэ һанана? Бултанай эгээл мэдээжэ дуратай буряад дуушан. 30. Эрдэни хай. А үшөө нэгэн хоёр вариант хэлээд үзэхэгүй? Нэгэн. Чингис Раднаев, Зоригто Тогочиев. За, хэниинь бэ? За, нэгыень абаял даа, выбираял даа, 15 секунд үлөө. Ё-моё, ну, давай, Тогочиев. Яа, нээрээ гэнэ, үгы гү, юу? Юун гэжэ һананаш, нээрээ гү? Да, Чингис Раднаев. Хэлыш даа, 4 секунд үлөө. Зэ. Харюу абаагүй, абаагүйбди. Үгы, хэлээш, түрүүн Зоригто Тогочиев гээд, нээрээ гээд хэнэм, или Чингис гээшэ гү гэжэ. Тиихэдээ Чингис гээшэ. Ну, за, ямарынь абахамнай бэ? Ямар харюуень абахамнай бэ? Ну, би һананаб Чингис гэжэ. Өөрөө тиижэ һананаб. Зэ. Тиигээд Чингис Раднаев гэхэ байна. Арсаланмнай, Арсалан Бата хоёр. Энэ асуудалда буруу харюу үгэбэт. Эрдэни хай гү? 10 секундтнай хороогдобо. Ё-моё, а хэн бэ, намда урдам һонирхолтой болошоо. Зэ, мэдэнэгүй. Ой, хэн болохо юм даа. Зэ, саашань ябая тиигээ. А, үшөө энээнээ зонёохоб даа хүн даа. Аха. Зүб харюу абатараа хонходожо байхабди. Зэ, Артём Сосед гэнэ, Артур Худа, Артурыч. Аха, Арюна Махатова, Арюна Дамдинэ, Арюна Чины гэнэ, Арюночка ахай гэнэ, Дамби ахай Бадараев, Аюр, Аюр Бокс, Аюр Заптуев, Аюр Лама, Аюр Мункуев, Аюша, Аюша брат, Аюша Найданов, Аюша Жамсаранов, Аягма, Батоха Цыреторов, Баяр, Баярмади Амед, Баярташ. Батохада зонёол даа. Аха. Хаана байна Батоха? Зэ, Батоха гээшэмнай хэн бэ? Ямар ниидэхэн зурагтай бэ? Хэн бэ Батоха гээшэмнай? Хэнэй тэрэ, Дамдинова Ольга гээд мэдэхэ. Нүхэрынь. Минии нүхэр. Дамдинова Ольга гээшэмнай хатаршан басаган. Сода гэжэ юутай, мэдэжэ байгаарайт. Нүхэрүүдэйнгээ юу, реклама хэжэ. Харин. Нютагтаа. Нютагтаа заяжа байһан байха. Зэ, Бэлигмаа Рабданай гэнэ. Бобкат. Бобкат гээшэ юун бэ? Хэн бэ? Хүршэмни. Газарһаа хэлэхэдэнь Бобкаттай тиигээд. Нэрыень марташоо, тиигээд бэшэжэ байгаа юм би. Будахай Жамсуев гэнэ. Будушка, Була. Болот Бутитов, Болот Цыдыпов, Бутухан, Буянтошка. О, Буянтошка звони, да? А, минии ученик. Харин. А то иигээд яаха болоо, хүлеэхэ болоо һаам нээрээ. Ямар гоёхон поездтэй Буянтошка бэ. Гүн хүртэр ерэхэ болоторнь. Норма гү даа байһан байха. Алло. Алло, һайнаар шагнагты, би мүнөө Буряад ТВ-дэ һуунаб, аха, громкая связь дээрэ табяад. Бултанай эгээл дуратай, мэдээжэ буряад дуушан энэ манай уласай хэн бэ? Һамган буряад. Хүбүүн, хүбүүн. А, хүбүүн. Аха, бултанай эгээл дуратай. Яарыш даа, шамда хахад 30 секунд үлөө. Чингиз Раднаев. Уже бидэ хэлээ һэмди, бэшэ байжа байгаа. 20 секунд үлөө. Үшөө хэн, ну-ка, танай это, загастай ошодог хүниие хэлээд үзыш даа. Солбон Доржиев. Үгы даа, наһатай, наһатай. А, Эрдэни Батсух. За, хэлээд үзэел даа хоюулаа. Ну ладно, за. Баарһан что, тархи соонь иижэ байгаа ёһотой. Зэ, Буянтошкамнай. Юундэ Буянтошка бэ? Юундэ буянтай бэшэ бэ? Ну, эрхэлүүлжэ Буянтошка. За, Буянтошкамнай зүб хэлэнэ. О, зэ. Тиимэ юм ааб даа. Эгээл дуратай мэдээжэ дуушамнай Эрдэни Батсух. Тиимэ, тиимэ. Гурбадахи асуудалмни. Аха. Асуудалнууд соо һүүлшын асуудал. Аха. Хото соогуурнай ямар голнууд урдан гаранаб? Тиихэдэ хоёр лэ гол бэшэ гү? Тиимэ ха даа. Д үзэг дээрэ ябаад үзэе. Дандар Багдаев, Дарима мама гэнэ, Дарма Хуряхай, Даша Раднаев, Дашуунай. Денис Тренер, Дима Бодров, Дондог Балданов, Доржик стоматолог, Дэлгэр, Е үзэг. Е үзэгтэ. Дандар Үүрэй гээд байгаагүй гү? Магад гарааб, байгаа ёһотой. Үүрэй. Но Үүрэй так-то эндэхи юм бэшэ, Агада байдаг, но мэдэхэ ёһотой лэ даа гэжэ һананаб би. Зэ. Мэдээгүй. Мэдээгүй хадаа одоо баһа аргатай болохо юм болоо. Яагаад мэдэдэггүй юм шэг гэжэ. Тиихэдэ. Хэдытэй бэ? Тээ минии үри. Алло. Алло, сайн, үри, хара даа, би мүнөө, аха, громкая связь дээрэ хээд шамайе, аха, Буряад ТВ-һээ звонижа байнаб, аха. Тиигээд хара, энэ манай Улаан-Үдэ хото соогуур ямар голнууд урдадаг бэ? Хоёр гол урдадаг лэ даа. Сэлэнгэ, Удаа хоёр. Мэдэнэгүй, зүб гү? А? Мэдэнэгүй, тээ би шамһаа һурахаа звонижа байнаб. Хото соо, Улаан-Үдэ хотомнай, город соо болоно. Аха. Значит, Сэлэнгэ и Удаа. Ну ладно, сейчас тогда. Нэниш хэлээд үзэхэл даа, буруу байгаа һаань шамайе бүхы интернет нээлдэнэ даа. За, ну ладно. Һүүлдэнь хонходуужаб, нүхэр. Аха. За. За, за, за. А, энэ хүмнай юун? Багша. Зэ. Тиигээд. Дандарнай Сэлэнгэ, Үдэ хоёр гэбэ. Энэмнай зүб юм ааб даа. Тиимэ. Бэрхэ даа, Дандарнай. Дандарнай хуу мэдэхэ хүн байна. Зэ, иигээд асуудалнууднай дүүрэшэбэ. Тиигээд даабаримни. Ямар даабари гэжэ һананабта? Хатуу даабари гэжэ һананаб. Бэлэн юумэ бэлдээд байхагүй хаш даа. Но, та минии буряад ерэхэ бүри намда хатуу юм шэг хэлэдэг. Тиидэг гү? Зэ, иимэ даабари үгэхэмни гэжэ һанааб, та һоригшо байна ха юм та. Тиимэһээ мүнөө гар утаһан соогоотнай би өөрөө нэгэ хүн шэлээд абахаб. Хэншье байг, мэдэнэгүйб гээд лэ. Тиигээд тэрэ хүн өөрынгөө юундэ дуудахат, хүмүүжэмэл болгожо. Хүмүүжэмэл? Воспитанник. Аха. нэгэ тренировкадаа дуудаха ёһотойт. Согласи үгэхэ ёһотой. За. Ерэхэб гэжэ. За. Яагаад дууданабта? Аха, тиимэ. Яагаад хэлэжэ үгэнэб, хөөрэлдэнэбта? Хамаагүй. Света повар гэнэ. На, Агада байдаг. Зэ. Света повар тухай хадаа. Агада байдаг хадаа буряад хэлэтэй. Аха. Зэ. Хэды соо хөөрэлдэнэбта, хамаагүй. Энэмнай блиндажа болохо һаа, би предупреждал ха юм. Но яадаг, Байгал дээрэ, ну, нэгэ жэжэхэн баазатайбди, тэндэ тиигээд ошожо сбор гарахадамнай, ну, ерэжэ шанадаг. Алло, Света, сайн, привет. Тиигээд хара, шаа, байгаарай. Би, а? Би шамайе хэлэхэ һанааб, манай хара моритон ерээд нэгэ тренировка хээд ошохо гээшэ. Зундаа шаа. Манай хара моритон. Не поняла я. Үгы, зундаа ерэхэ гээшэ. Город. Не знаю. Ерээ. Я не знаю. Үгы. Һайнаар шагнаарай намайе мүнөө, а? Тиигээд юушье бү дуугараа. Арай. Юушье дуугарангүй, юушье дуугарангүй минии хэлэһэн соо байгаарай. Би шаа мүнөө шамда хэлэхэ. Света, зундаа ерээд, тренировка хээрэй манай хара моритон соо. Зай гү? Үгы, зай? Тренировка. Үгы, зай гээшэ даа. А? Зай гээшэ даа. Ой, в смысле тренировка? А? Чё пену тянет? Говори. Үгы, шамда. Просто шамда хэлэнэ. Би ерэхэ гэжэ хэлээш даа. Услай хэрэгтэй тэрэ. Тиижэ хэлэхэ надо. Минии уже время дүүрэхэ байна. Хэлээш даа, би ерэхэ гэжэ. Юун, үгы, би юун мэдээгүй, яагаад шамда шаардлагатай юм бэ? Да просто хэлэ, һүүлдэнь шамда хэлэнэ аабза даа. Нэгэ һүүлдэнь хонходоо шамда хэлэнэ. Блин. Нос утрёшь, блин, мне. Намда баһалжа байдаг. Верингүй. Хэлээш даа. Конечно. Үгы, би верингүй. Просто шамда хэлэнэ. Зундаа ерээд бү. Просто байдаггүй юм. Перчаткамда пас-пас лапа шаажаргүй гү. Ладно, ладно. Зэ, хүнүүдые наадалха хэрэггүй бэшэ даа. Энэмнай гайтай юм гү. Ну, шанга һамган. Үшөө нэгэ хүндэ хонходоё тогда. Аха. Чиканида хонходохомнай гү? Хамаагүй лэ даа, хэндэшье һаа. Өөрөө мэдээд тогда хонходоод. А, магад нэгэ мэдээжэ хүндэ хонходоод үзэе. Эдик Будажаповта хонходоё. Зэ. Ябажа, ерэжэ үзөөгүй юм гү? Үгы. Зэ. Алло, нүхэр, сайн. Сайн, аха. Би хара даа, иишэ хэлэхэ һанааб. Аха. Ши манай хара моритон ерэжэ нэгэ хэды нэгэ гүйгөөд бариад харайха байгааш даа зунай урда. Юун гэжэ һананаш? Не, ну я могу походить. Буряадаар хэлэнэ хэнэ мүнөө. А? Буряадаар? А, буряадаар хэлыш даа. А, тээ ябаха юм даа. А, би ерэхэб гэжэ хэлэ. За. Зэ. Үшөө хэрэгүүдээ хөөрэлдэхэ юм бэрэ. Зэ, Эдигмнай ерэхэб гэбэ. Да, Эдигмнай ерэхэб гэбэ. Ямар бэрхэ юм. Зэ, иигээд Эдэ наадаар наадамнай дүүршэбэ. А, яһала гоёор хүнгэнээр үнгэрөө. Бүхы харюудамни эгээ түрүүшын хүнтнай хуу зүб харюу үгөө һаань, ой, бүхы асуудалдамни хуу зүб харюу үгөө һаань, шандамни хүртэхэ байгаат, харин хэн шангатнай? Арсалан Санданов. За, Арсалан, зэ. Арсалан тагта зүб хэлээд байгаа шүү дээ, Эрдэни хоёр. Зэ, тээ та хуу буруутуулаад. Би тиихэдэнь, би яагаа өөрөө тэрэ, ну, яагаа сомневаться болоод, Чингис руу, ну, яагаа, но. Зэ, тиихэдэ шандамни хүртэнэгүй, тиибэшье ерэһэндэтнай үшөө дахин хэлэнэб, ехэ баяртайб һайн даа. Баяртай. За. Хүндэтэ харагшад, нэгээр дамжуулгамнай дүүрэбэ, дахин уулзатараа баяртай. Баяртай.